Kazan takte buksong nong ni jaga sekja kangke norok tam khlainai abo wan sogui tongdi norong kopalobo kalai mano. Obai khlainai tabo puila pro yango wan sarong ni tongmani yang bo wan sarong ni charidigi yang ni wan sarong ni obo location kangke jaga Kantajala Harile Parangka bisino ke nor tep sin namusung kangke Anandonagar bazar bai ganangka thik go jaga o. Inke puila pro yang wan sarong yang kiasa ke phungchidi. Yang wan sarong ni yang bo wan sarong ni puila pro kangke o jaga no kaisa college sanamna hanai tanjakmani abo kisa muthak jagi thangka tabo sudu tipra sarok ni area tipra sarok ni jaga simino pray 120 kanin saka jaga tabuk o jaga o bolongno subai di hine order mani jing khanaka abo bo o jaga malik rok no sunglia ADC government no sunglia abo jetu ADC area khobjak mani borok ni permission nai oino o bolongno subai di rubber kaijak norok rubber kotoma oro malik bo tongo ঠিক মালিক tongo jaga bo malik tongo obon sai sikang borok news kobong ma khlai pai kya hai pan nang teise ma phungna nai mani che yang ti khlai nei obo tabuk sabai di hine order jagoi tongo ngin norok ni bagan norok ni jaga norok tongthai yang Harile para bo thangnai 120 kanin sai sakang ke para bo khobjagoi o bolong thangman pore ono para bo thangai mano khobjagoi ta ingkangke tabo borok ni simia jaga ma ki sekjak ma jeng nogoi tongo khnai tongo norok ni puro tam khlainai ke borok botabo borok bo kisa kok salai no norok ni koikani nini koikani tong ani ora tabuk 40 kani tong 40 kani tong ge bahagi sekjak sai khna gali iko borok ko 25 26 tarik bising chini jaga na khali khai dino jeng kun dino sarkar no agi jeng kun dino ko forensic tangna mani ang an jaga na ang rimaya sam joton rimai forensic college forensic lab tangna forensic lab college tangna ni khnaw ta bagi simon khna ro tangna u yang buskang pula tangna ni ne ngo advertise ro butus rizak ngo ta ngo sat rizak banner theba jak abun pore hingga kai ang jokon de semano omdike ani ko bagan gana wa tani tongkhai puro media rang ma phai sama pore kisa sing tongkha abun pore tabuk teisa noton babe o jaga no khibise tabo eng bisingo tiprasa ni joto area khobuine eng para khuine tabuk talang tongnan ni nei sing khana uta baki khana ka ko pala khuti kai phi po eng tikai iko ngo simna kai phita Hingga aboni pore SDM office je jeng rejang nai rong no borok notice rohoka engko phai malai phai ni thangi malai kha borok malai ma pore borok no sai rohopo engko norok jaga khali ma khainai hai kok ta hinggai jengkai apuru sabuba kyate buithangai rok jeng chini jaga no rimaya jeng baso kosto kai khaimani obu se chini jibon chini bohok busa butui jeng abono tuise engko onek kosto khainai jeng bo khaikya jeng kundino yakari maya ni jeng joton salai tongo abono takuro bukuro kisa jotono jeng kisa sai engko ta sahajjo ba phan baksa nani bangi jeng no somoy nangpuru kisa somoy roi baidi na notice maman ke bodin man obole ang kisa hasalo tongba ang saimalia hingga kai obo engko nang ke notice da mangka ang bongoro tongphana anakai rohli hasal thni borok notice tai borok man bakha jotono ni man oro forensic college khanyani oro ni 26 tarik bising no nong ni bufang rok no rai talang baidi ni sapo ke jagan dam khire nai ni cho borok kuno khali simi khaidi kuno rang rena saya kuno saya o jaga norok ti tongman busuk bosor khana iko rakha jeng tabo ingko 10 bosor se rakho te 20 bosor rai mano abon bangi chini ingko ta o jaga norok ti tongmani pai mani norok ning mani busuk balokha ta bache 30 bosor rok nong na ja paina mani wansarong yang ni khaja jodda khas wansarong yang paina usung khas ora agi wansa tong nini rabar o jaga total busuk tong abo to iko 40 kani ni ngo 80 ta bufang kai abo norok no hisab khaimano ঠিক আছে কাঙ্কা ইয়াঙ্গো এ খুন্টি কাইমান কে bomo area kaimani bomo nungna dano bomo ani yang o jaga area na ba sinai nei jaga borok ari kai ketana ke bobo ha kisa phunu o bara o kolok bo
Hingke obo khe norok no notice ria sini sikang da kai. Nai notice rbai pai da kai. Notice bole ang saimalia notice ria kai kharta bara. Acha norok saime sini amma kai jak na. Hingke khas thakte buk sung sung nai le na obo do wansan kichapan khobja ge sudu tipra sarong sim khobja kata na. Cha abo oma sujarate area yang kho wansarong na yang kho sudu tipra sarong ni ko abo je thangsak no o jaga bebong no wakhak bai sinai borok khlaibai sinai ta hingke total norok koijana jaga sekjeng nai rok 11 jona nor tak tam khlainai जों ताबो गई को रियाहनै जों तंता से सेकनां के ताम खलायनि सेकनां के जों बुथारै सेकतुम जों थैनाय जों ताम न सानायसा जों ओबरसो सानान हनि खाइ तंफै मानि हंगाय जों बचाब सानायता जों बुथार पाइने नर तांथानि जों रिमैयो जिनि जागाना नं जागन कागज रक्तु तंबाय गोरै खा जागानि बाबर तंनायसा गाय जों तो पाता साता रक्तु तंग पाताबो गोरै ओबो लिखित तंग किसामिसा हायनो पाइमानि निता जों नर ताब साब न एडिसि गभर्नमेन्ट नर खबर दर हका ना नर सिमिन चाबले तंख बरक सावो एडिसि गभर्नमेन्ट न खबर ना रेनेबो न खाना फाइनाय सामा खानाय दा खाना फाइनाय किते ताम ताम खलायनि सागाद द जोंगाय को जागा रिया दरगा नांखाय जों बुथार तनबा जों थैनाय अब हायदा के खाजन थाकते बुक जों नरक द खोनाखानो ama hai on jaga bonor nugi tongo oro botabuk nuk phinai borok ni pore bo tai sek jagya hanai nei जों honimiya chinti prasani jaga chai tongmani nungui tongmani khlai tongmani nok thai jaga rabar bagan abai tai sek jagla khnai जों bukuk peblai meya buskango borok ni agi khanaman ta bongni ro angse niji se agi onja khanaman ta ba ni area wak phaikya ta bono pani samchan jaga khobjak no je kono college ni mungoi sanamnan factory ni mungoi KM ni mungoi oma hai khlai no जों sekjak man nugo hingka tabuk norok tam khlaina nang oborok no sidi borok no chubana danang ya andolon khaipru borok no sojogitar na danang obonorok comment khlai sadi tam khlaina nang जों do chuba phane khana do borok minister rok phaine LOP phaine hani khana na khana hingke khana borok sabo phaine area en ko elakar ni MLA da phainai hingke sar marap no bo phainai hani khana ki ja khobor man bojga phainai hingke borok oni jaga rogo bo sar onme songrok no phone khlaijak tei ADC government no bo letter jak rok ni chingkana ka ke tam buskango norok no phone goi tongano obno tui busuk danga nanglai busuk kok banglai tamo onglai borok do saka thike thipan kosok lai nei obsuk jar borok wansok lai je korjona ang tak borok goi malai phayo hingke pura total borok nang tubulia khana mal lesine nei engke norok no khana phunugano bom hai choli tong tamo khlaijagi tong tamo bom hai engnai tini baga sing lachinai jotona hambai।